Topa anglim ah nuam ngaungau ei. Mundangah ni 1000 i om sangin ah Topa innpi sungah ni khat bek i om nuam ngaungau in ah. Te naute, leitung khuahun luante i ngaihsut ciangin ah i Topa Jesu hong pai kik ding hun nai mahmah ta ahih manin ah, tuni in ah na suakta kei zong, haksatna, lungkham sinkhamna tuamtuam na nei phial zongin ah Topa innpi na tun theih nading lampi zongin cih ciangin ah thasanin hong pai hamtang in. Tuni in ah zu ahi zongin, za ahi zong, kunpawng, khaini, sahdah na kidek siang zo nai kei zong, Topa innpi hong zuan limlim phot in. Tuni in ah inn vai lo vai tuamtuam, leiba thangba nei-in, nasep sibawlna senpi loin, innkuan sung haksatna tuamtuam na nei phial zongin ah Topa innpi zuan in. Topa in hong lawngdam ding hi. Topa in na lungkhamna khen, na lungkhamna khempeuh Topa in hong suahsak in ah, lungnuam sinnuam tak inn lam zuansak ding hi, ute naute. Tua sangin ah, a diakdiakin ah, hun nunungah hih sangin a manpha zaw, hih sangin ah kithoihdam nading, hih sangin ah damna, lungsim pumpi kha dam nading i ngah nadingin ah mundang om lo hi. Topa anglim mah hi. Topa in worship team te thakin thupha hong pia hen. Tangtungpi zong, khualzinna pan hong tun kik ciang hong na sesem sa mi mata. Khut beng a tawh pahtawi ziahziah ni nguai. Topa in zatsak semsem ta hen. Jacksonville leader sem, Atlanta leader sem, zai ziahziah le loi ve. Lawmpa hong kilumlet mang tam ka ci hi na. Topa in ah ZCC pawlpi mite a ciangciang in ah hong lamsang in ah, a gam le lei a ding, pawlpi a dingin ah Topa in hong zang toto min lungdam mahmah. Eite hong zang Pasian min phatna, Pasian pahtawina khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Tuni in ah i lungngaih khop dingin ah kong teel Lai Siangtho pen, den ah i Bible study pai dan pian khat in ah a laizangah pai ni in ah, tangvangpi in ah keyboard damdam in ah hong tumsak in ah, Matthai a lian 25, Matthai a lian 25 a neu 1 panin ah 13 dong simkhawm ding hi hang. Lai Siangtho i puak, Lai Siangtho bu i puak leh lemcian ni in, i puak kei leh iPad ah zong, phone ah zongin ah, Matthai lian 25 neu 1 panin ah 13na dong i vekpi in ah i muh leh simkhawm ni. Tua hun ciangin, tua hun ciangin ki-ukna zia pen zi nei thakpa a uap dingin a meivak uh tawh a pai nungak sawmte tawh kibang ding hi. Nungak sawmte sung panin nga pil uh a, nga hai uh hi. Tua haite pen a meivak sung uhah a tui thunthuah lopi-in pai uh a, ahi zongin a pil nungak ngate in a dimtakin thunin a pai uh hi. Zi neipa hong tung hak ahih manin a vekpi un lusu-in a ihmu uh hi. Ahi zongin zan kimtak ciangin zi neipa hong tungta ding hi, va dawn un ci-in hong kiko hi. Tua nungakte zong tho-in a meivak uh hong puahciat uh hi. Tua ciangin a haite in a pilte kiangah, ka mei uh mitta ahih manin na meitui uh hong hawm un, a cih ciangin a pilte in, hong hawm le ung, ko a ding tawh kicing nawn lo ding ahih manin no a ding va leitawm zaw un, ci-in a dawng uh hi. Meitui lei dingin amaute a paikhiat kal sungin zi neipa hong tung hi. A kigingsa-in a om nungakte in zi neipa dawnin mopawi bawlna sungah a lutkhawm pah uh hi. Tua khit ciangin kong kikhak hi. Tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, kong hong hon in, a cih uh ciangin amah in, note ka hong thei het kei hi, na cihsan hi. Tua ahih manin a ni le a hun thei lo na hih manun na pilvang un. Topa kammal a sim eite khempeuh Topa in thakin ah hong lawng ta hen. Amen. Topa kammal i muakna khut beng ziahziah ding hi hang. Topa hopihna aw a thakin ah za ngiat ding hi hang. Hih Lai Siangtho pen zong simsim kha ni. I theihsasa zong hi in cin ah, siate i zong in ah thu-um mi tuamtuam ten ah i let dan zong a tuamtuam om kha in cin ah, tuni-in a beisa nang i na telna, na sanna, na nuntakpihna bang ciang hiam cih na na lungngai kawm in ah tuni-in ah kikum khawm ding hi hang. Hih sungah Pasian ki-ukna ci lo hi. Bang ci a? Vantung ki-ukna. The kingdom of God le the kingdom of heaven. Lai Siangtho sungah nih om ahi ve. Pasian gam le vantung ki-ukna gam nih om hi. Matthai lian 6 a neu 33 ah bang na ci hiam cih leh, khat, nih, thum, Pasian gam le ama dikna. Pasian gam. Topa thungetna bang ci a? Vantung na deihna kicin mah bangin, tua mah deuh bang na gam hong piang hen. Thy kingdom come. Tua pen koi ah piang ding? Hih leitungah. Tua pen Pasian gam cihna hi. Vantung i tun tak cianga tawntung i man nading pen vantung gam, the kingdom of heaven. Ahih kei leh vantung ki-ukna. Leitung ahih leh Pasian gam. Mai kal a zin nei man a kal kik ah Pasian gam thu gen ni in ah, tuni in ah vantung gam thu gen ding hi hang. Te naute, vantung ki-ukna zia thu pen nungak 10-te thu gentehna tawh na gen hi. Hih gentehna pen bang hiam cih leh, vantung ki-ukna zia thu i tel theih nadingin ah Jesu in a genna ahi hi. Hih tangthu background en lehang, Judah mite i mopawi, mopina thu a background tawm i theih ding kisam hi. Judahte pen amau mo a pi uh ciangin ah, ei a tawh kibang dektak napi in, pawlkhat kibang, pawlkhat kibang lo hi. A kibang pen bang hiam cih leh amau zan kim laitaka mopui se, mopi zan a pai. Ei zong sunpi, sun tang khawng ah mopui om khol khawng mah tawh, khuazin mah ngak hi ve. Inn lam bang hi leh meiso khawng kha in ah, i kipatna pen bang hiam cih leh, oi, mopi ding, mopi ding ci-in ah awng ngeingai. Kizui nan maw. Zan tat heuh nuamsa i diam thei lo. Biakpiakna zong US khawng i tun tak ciang, Mangkang pawlpite in amau nai 6 khawng service kipan, ei bel nai cing ta leh khua zin phot lo a biakpiakna kipat theih ding a tuat lo mah tawh. Cell group khawng zong nai cing ta in ah khua zing nai lo pi a hi teitei. Zingsang lol ding, nai toi ah tho ding, i kei napi hangin ah khuazin mateng ihmut theih ding a tuat lo. I kibatna khat hi inteh maw. Ahi hang Topa thupha tawh a kha ngam lua om nai lo i hi man hiam? Lemlem masa tho zo, vai kuankuan zo, vai khat peuh dingding zo hiam? Ahi hang Mikangte in maw, amau zan nai 10 khit khawngah thukin buang ahi kei nak leh, nai 9 khit ah phone ho cih khawng zong. Tun gentehna market sale tawh kisai nai 9 khit khawngah, sumsikna khawng nai 9 khit khawngah, cih la kisuang khawng na om kei uh na maw. Nai 9 khit ah phone kisel leh tua pen taya kisuai thei ve America. Amau khuazin khit pen thupisak e. Mimal dai taka zan a tawlnga ding, innkuan a tawlnga ding. Ei pen Sani nitak kikhawm tuak hi na, Innkuan ah i vengten hawh phot ta dih. Tua i ciah zingsang, Nipi ni zingsang i tate pen tho zo lo i cianga Sunday school zekai den e. Tua pen kua khuasung om le nu le pa khuasung. I tate mah luppi baih leng zingsang tho baih mahmah lel hi. Sang sun sang a kau lap napi hangin ah Sunday school lappih lo zel bang hang. Inn lamah te mah zong i sungah zangzang lai i mana. Judah mite mopui. Bang hunah mopui hiam cih leh zan 12 midnight a zan 12 a mopui hi ci. Ahi hang zan 12 ahi hanga 12 linlian cih zong om sam lo. Zan kim. I se hi ve. Zan kim. Mopui ciangin ah ei Zomite tawh kibel, ei Zomite bel nai kiciam hi ve. 12 le 12. Amau pen a nai gen lo. Bang hun, bang hun a tung thei ding hi mai. I kibatna pen bel a tun kuan tak cia, oh, mopui ding, mopui ding cia awng ngeingai. Amau zong tua dan awng ngeingai dan e. Judah mite awng ngeingai. Awng ngeingai na. Mopui pai uh ciang uh a, mopa pen amah guak pai lo. Mopa liah. Hei pen Kawlgam pan i khanpi hiam aw, a liah pen khat pha zo sa maw. US i tun ciang nih le thum, li le nga behlap zong kiom ta in. En pen bang hanga mo liah tam kideih lo hiam cih leh, a puansil ding uh sik ding cih khat en i zat ngei in dan khat om mawk e. Kho khawng sil maw, sil ding cih maw le budget thih peuhmah le. Ahi hang Judah mite pen amau le amau kisiksak ahi ve. A zeih kha ding uh, a van teng kisiksak. Tua sia cincin a diksa pian le kilawm maw tua dan te pawl. Mopa liah bang ve li le nga bang hong zon le maw. A man sik lo ding maw, no le no cihna hi pai. Hong zawn e ciang la lungdam ding. No le no kisik ding ci zong la kita pian cihna khat maw. Judah te dan khawng cih leh na sang siam uh ka cihna maw. Tua man a hong pai un ah, bang hun a tung ding cih gen khol lo mawk ahih ciangah, a mo dingte pen kiging den mawk e, kiging den. Mopa lam pan zong mo liah hon khat hong tonpih ahih ciangah, monu zong a nu a pa le a innkuanpihte bek tawh om loin, aman zong monu liah hon khat na na zawn ahi ve. Na na zawn. Na na zawn in a deihtakah na kiging phitphet uh in ah bang hun a hong tung ding cih hong gen khol lo, kithei lo ahih manin a kiging den ding hi hang. Stand by a om ding. A thu in bel zan kim lam hi in cin ah, tulai dan tua leng 11 le bang hiam aw khat hi kha in cin ah, 12 le minute 1 zong hi thei. 11 le minute 55 zong hi thei. Midnight, zan kim hi mawk e ciang. Ei zong midnight i cih samang pawlkhatte nai manlang, pawlkhatte nai zakai zial ahi maw. I phone sungah nai zong khat veivei kibang lo thei lai. Tua khawng zong om thei zanzan lai maw. Tua ahih manin amau stand by a om uh ei ve. Om. A tihcia bang, mo hong kipui ta ding, kei hong kipui ta ding cih monu'n thei, a lawmte'n thei. Lawmte'n zong thei. Tua dana stand by a ngak gige hi ci-in ah Judah mite i a ngeina tawh kisai in ah tua a background i theih dingin ah gen nuam hi hang. Lai Siangtho bu na na en kawmkawm un ah, den a i cih mah bangin ah Sermon dan lian a pai lo zaw in ah Bible study tawh thuah khawm nuam hi man. Hih mun sanah mi tampi takte in ah Na na en kawmkawm un a, tua leh tel bek ding uh na hi ve. Mi tampi takte in ah a let dan, a lak dan hih ci ngeingai hi ve. Hih ci ngeingai. Mi pawlkhatte in ah, "There are two kinds of Christian." Christian nam nih om hi, ci-in ah la hi ve. Nungak a pil nga zong Christian, nungak a hai nga zong Christian ci-in ah la kha uh hi. Tua dan na ngaihsut khak leh man lo hi. A man lohna gen suksuk ding hi hang. Nihna pawlkhat in tua sathau i cih zong namgimtui, oil. Hih pen spirit baptism, kha baptaina hi, ci-in ah i lak khak leh zong kikhial hi. Tua dan na koih phot un ah, den ciang a man lohna gen suksuk ding hi hang. Tua ciangin ah nungak a pil ngate pen kha baptaisna a ngahte bek hi, ci-in ah mi pawlkhatte in ah la leuleu hi. Nungak a hai ngate leuleu hi leh kha baptaisna a ngah lo. No. Kha baptaisna a ngah lo te hi, ci-in ah koih leuleu. Pawlkhatte in ah Johan a lian 3, a neu 3. Tua leh tawmcik khat a huamin a gen lehang, nih vei suahkikna. Ei pau in ah piangthak ci ei zong, maw, born again ci ei zong in ah, tua i te in ah, ahih kei leh Jesu Honpa le Topa in sang, Jesu ka Gumpa hi, ka Topa hi, ci-in a sang. Ahi hang kha baptaisna ngah lo, tuate hi inteh, ci-in ah a bulh om hi. Pawlkhatte leuleu in ah hih zan kim laitak ci ahih manin ah, gimna lianpi pen kum 7 sung ahih ciang a, kum 7 sung pen gimna zan khuamial danin haksatna om ding ahih manin ah, tua laitak hi ding hi, ci-in ah a bulh om ahi ve. Pawlkhatte leuleu in ah hih zan kim laitak a cih pen a hun ding, a ni ding, a nai ding thei lo, guta banga lak sim ahih manin ah, mi siangtho lakna a gen hi ding hi, ci-in ah, khat zawzaw hi ding hi, ci-in a gen zong om hi. Pawlkhatte in ah Pawlkhatte le in tua a mote khempeuh, a hai ngai zongin, a pil ngai zong, tuate khempeuh pen piangthaksa vive. Jesu Honpa le Topa sangsa vive. Hi napi in ah, Jesu Honpa le Topa san khit leh mi siangtho lak kikal ah a namgim tui pen a dim ah koih lo mawk ahih manin ah, laktohna pha lo cih dan in ah, li le nga om lai in ah hihte thuk phadiak in ah gen nawn dah ni. Tuna teng sungah i ngaihsutsa, i zaksa hun khat om kha ding hi. En lehang, Lai Siangtho sungah lut kik lehang, te naute, Zomite in ah piangthak le piangthak mahmah cih khong nei zel hi ve. Ahi hia, piangthak mel lo na hia leh, nak piangthak hi ven ci se. Ai na, tua pen ei kammal i bulh ahi ve. Lai Siangtho sungah maw, Piancil pan Mangmuhna dong zong zong lecin, lum letlet lecin, tawm bek piangthak cih lo om khi. Nak pianthak mahmah cih om khi. I pianthak le piangthak, i pianthak kei le piangthak lo hi ziau. Jesu i san le sang, i san kei le sang lo hi ziau lel hi. Nial theih nading khat zong om lo. Jesu Honpa le Topa i san lian le Kha Siangtho ciaptehna om in, tua Kha Siangtho ciaptehna a ngah khempeuh Jesu ahi, mopa hi, Jesu hong pai tak ciangin ah, tua Kha Siangtho a neite khempeuh laktohna a la dingin ah i Topa Jesu hong pai kik ding hi ci, eite a ngakte, a umte hi hang. Tunin Jesu na up le Kha Siangtho ciaptehna ngah cin ah. Tua ahih manin nam nih nam thum khawng peuh biakna sungah ama i hatna, upna lamah a hatna, a hat lohna, biakna sungah a thazawngkhalna, thahat lohna le hatna tawh tehkha in ah en piangthak taktak lo le piangthak mahmah cih khawng Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Tua ahih manin tuni i gen nop thu in ah Khristian i cih pen mihingte in tuamtuam gen kha mah ni. Christ le Sian a kigawm, Khazih le mipite a kigawm tak ciang Khristian suak in ah, pawlpi mi hih manin Khristian zong hi lo. Biakinn ah i kikhop manin zong Khristian zong hi lo. Biakna sungah i lawp deuh manin Khristian hi phadiak cih zong om lo. Sia Zaw Vuan in a bang gen hiam cih, ui khat ham nuam het lo in ah, kiu kheuhkheuh leng zong hong nuihsan lai hi ci. Pawlkhatte zong neh nai lo in ah i pai bel vok vok ci-in ah, oi, hih ui nih kibang lo hi ci ve. Tua hong hap lala pen ui hi phadiak ci zong om lo hi ci ve. Hong hap lo zong pen ui hi lo ci zong om lo hi ci. Tua dan mah in ah Khristian cih pen nam khat bek om. Jesu Honpa le Topa in i san le Khristian hi ziau. Jesu Honpa le Topa in i san le piangthak. Piangthak mahmah, piangthak phamel lo cih dan om lo. Kha Siangtho i neih le nei, i neih kei le nei lo hi ziau. Kha Siangtho ciaptehna i ngah le ngah, i ngah kei le ngah nai lo hi ziau. Tua ahih manin ah, den a i bulhte, mihingte i khuak tawh i ngaihsun zanzan hi in ah. Tua ciang hih mun sat ah namgim tui sathau i cihna in ah, pawlkhatte in ah Kha Siangtho a gennopna hi ci-in ah bulh kha uh hi. Hih pen khial hi. Bang khial hiam cih leh, nen lecin, a namgim tui bei in ah bang ci-a, a lei in ah a paikal ci. Ute naute, Kha Siangtho kilei thei lo hi. Tua mah pen gupkhiatna i cih pen kileisak thei lo hi. Gupkhiatna i cih pen kileitawi thei lo hi. I zi a dingin ah kipia thei lo a, kileitawisak thei lo. I pasal a ding zong kipia thei lo, kileitawisak thei lo. Tua ahih manin ah hih mun sat takah a neu 8na sungah a kigengen thu pen a man het lo na na hi mawk hi. Tua leh bang a gennopna hi ding? Nungak 10te pen bang hiam cih leh, nungak 10te i cih in ah, monu liah 10te a gen nuam ahi hi. Monu liah 10te a gen nuam ahi hi. Hih thu pen limtakin ah hilhcianna sungah a kigelh in ah, Topa in hong theihsak ciang ka lungdam lua in, aw, te naute, tuni in ah hih 10te cih pen, 10te sungah a pil nga, a hai nga om hi. Monu ahih leh mopa in a lak ding a, a kuan hi ta in ah, Kha Siangtho ciaptehna a ngahsa, a zi dingah ciaptehna a ngahsa hi in ah, zipipa hong pai ding a ngak nginge, a ngakpih nginge a, 10te in ah ngak uh ahi ve, ngakpih. Hong pai ding zong thei, kua hong pai ding thei, bang hun hong pai ding thei, kua teng tonpih ding thei, bang hang hong pai ding thei. Hong pai kuan uh ciangin ah hong awng ding cih zong pen Judah mite ngeina tungtawn a thei. Ahi hang a ngak vive hi napi in ah, a pil ngate in ah, aw, hong tung hak ding ahih manin namgimtui a kicing takin ah na na thun in ah, na na kigingkhol uh hi. Tua haite in ah ahih leh, a meivak sungah a tui thun thuah lopi in ngak uh a, ahi zong a pil nungak ngate in ahih leh dimtakin thun in a pai uh hi. Te naute, ngak i cih pen haksa mahmah hi. Mawtaw ka neih ma in ah, nasem kuan hong kikha, nasem man hong kidawn, ngak hak mahmah hi. Khua sungah appointment pai ngak, meileng ngak, bus car ngak, i ompihte ngak, ngak hak mahmah. Hong paipai ta ing e ci zong nai khat bang pha ta in hong tung nai lo. Hong lawn khak le na kisuang kei no kong cih nai lo. Kei ka kigenna maw. Ngak ci haksa mahmah hi ve. Bang a tan haksa hiam cih leh tun zong, den in en zong Jesu hong pai hak nawn lo ding hi. Leitung a tun a Kawlgam ah tui khang in, Asia gam ah tui khang in, a tua gam i lungsim ah a pau ngiaungiau khawng i om kha hiam? Ka suah tungah ka zak hi ci om kha. Ka neu tungah Malay ka pai ma pek a, India ka pai ma pek a, gamdang ka pai ma pek a ka zak hi ci om kha ni. Ahih kei leh Columbus kong tun a kipan na gen a sawm veina hi ta inteh ci om kha inteh. A tuamtuam om kha inteh. Ngak haksa mahmah hi. Ngak in ah a ngak dan uh kibang lo in ah, zi neipa hong tung hak ahih manin a vekpi un lusu in a ihmu uh hi. A thun tuahte lusu lo ci lo ahi ve. A thun thuah lote zong lusu lo ci, lusu in ah a thun thuahte lusu lo ci lo hi. Kua teng lusu ci a, a vekpi in lusu hi. Lusu bek lo bang ei a, ihmu uh hi. Ute naute, tulai khuahun luanzia tawh kibang tak ei. Man na sa uh hia? A ihmu masa kua, a lusu a ihmu masa kua? Ana vet kei vo. Kua teng lusu ei a? Kua teng lusu ei a? Pastor-te lusu hi lo maw? Hong ana siu cia. Thuman gen ding e. Pastor-te koi bang lusu? Sermon ding a ding len le Lai Siangtho sim lo. Thu ngen lo, news peuh lemlem. Bang om lai? Sermon na khawng, khualzinna khawng le flyer can leitung ah caw ni a khol. Social media na pastor te lususak mang. Leitung in nak zawh lua hi ven. Pawlkhat ten tua pawlpi ten tua nun tua innkuan ten love gift tua zang pia ci na. Tutung bangci siapa na khualzin an lawhcing e, lawhcing kisa tul tua zang ngah cik a lai sai. Sum tua zang ngah khong lawhcinna maw le ngoi. Pastor te lusu mang ta. Evangelist te lusu mang ta. Sum tawh buai. Sum tawh buai. Hong mai-et zaw deuh, hong lungkimsak zaw deuhte pen ne huthut in ah, mi phawk phat mel lo, u le nau a hau pha mel lote kiang khawngah thungetsak zong pai nuam nawn lo. Kimangngilh bawl. Leitung in dep lo ta in pastor te lusu, evangelist te lusu. Bangci nawn mawk ding uh hi. Vekpi a lusu ta. A nihna kua lusu? A dang teng ci mai leng lo dia. Lusu. Kinak lusu lo mahmah. Bang a kilusu hia? I nasepna tawh lusu. I bil in hong dep. Kawlgam khuahun, gam nihna khuahunte i ci kei ta i cianga inn lamah i khang a i zak ngei lo, i pinu i pa khang a i zak ngei lo, thu le la piang i cianga. Te naute, Nipi ni kikhop ding takpi kitung zo nawn lo. Bang hang? Lusu hi ta hi. Gim lo ta, i hun pia zo nawn lo. Tua zong i bil cing lo lai. I sum lut en leng bang le mah khat hong tung sam. Sawm a khat i khenkhiat ding ciang haksa sa. Lusu mang ta. Tua tawh kizui in ah Topa'n thupha hong pia in, inn lamah i neih zawh loh hon khat kinei zo ta i cianga, silh le ten, a tuamtuam, mawtaw, inn le lo, i zutzut nading, innsung innpua i zutzut nading pen tam mahmah i cianga, tua tawh buai, buai, buai ta, sawtna ciang bang i tate ni nga ni in a zut pat fai dan a tate hong kha un, nungak tangval te hong kha un ci a awng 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 sak. Hong kikha lo, bang lawh dih, bang lawh dih. Pawlkhatte nasep manlah, pawlkhatte inn a om zilzial, ahih kei leh a tuamtuam tawh buai. Tate kha lo, lusu mang ta. Leitung in hong dep mang ta. Te naute, Sunday school i tate deihsak hi hang. Ahi hang pai loh cianga, bang hang pai lo ci, game nei. Ahih kei leh tho zo lo. Kei hong kha ding om lo. Ka ngaihsut ciang mawtaw bangzah nei hi a, mawtaw nih nei. A nu zong man, a pa zong man, ahi hang a kha ding om lo. Te naute, kilusu mangsiat ta, kilusu mangsiat ta, kilusu mangsiat ta. Pasian in thupha hong pia in ah i phone hong le hang, wow, ua sungah potluck bawl in ah, barbecue em in ah, sangoi khawng thal ziahziah in ah, sagu khawng em ziahziah in ah, sani ni kikhawm man lo e, ta teng tawh nuam sa lua. Ei pen nai 10, 10 lakah 12 dong tu nuam ziahziah in ah. Ahi hang naupangte in ah a nek teng bel nuam sa hi ve, tate in maw. Tua khit tak ciangah amau a tuamtuam na na hi ta. Te naute, thuthak i gen om kei, kilusu mangsiat ta. Leitung in hong zo lo ta. Leitung in zo lo ta. A sawtna cianga bangci a, leitung in kei hong zo ta, lungleng gawp ta ing. La siam lo sa nu le. Ka tup ka sawmna khempeuh tangtungin om lo. Topa tawh kigamla leng lungnopna hong nusia ta. I lungnuam thei nawn lo, lungkham. Lungkham batlak toto lai. Bangci ding ci ei, kipei kei ci, i pumpi tawl gim, i lungsim zong gim ahih ciang i kha suakta thei nawn lo, i kha zong pen mah i pumpi tawh omkhawm ahih ciang a bangci a, gimpi a gim, nipi ni deihtak a hanciam a biakinn i pai hang a pen bangci a, i lunggim khin, i pumpi gim khin a ci haksa lo ta. Tua ka cih ciangin ah OT sem ken a ci lo ka hi aw. Cia, khailek bang bel 10 vei val bang tawngtawng khin ding ka hi, tun tawng nuam nawn lo. Bem cia kilamdang lo ei cia mah. A heh lo ding tel ka cia gen mah hi ngei. Nai 40 sep pen gim luang pu aw ci ka lai. I work 70 hours a week. No, I take 12 credit hours at college ka ci ve. Nai 70 susi zial ing. Sangah credit 14 bata, 12 bata li la ing. Topan cidamna hong pia zo ing. OT sem in ci. Pu tu a kihanthawn kei maw. A hiang ka telkhial a kei tu dong OT a kuan lam za nai lo kai ve. Sem ni kuan ni. Te naute. Ahi zongin ah, den ai ci mah bangin ah, pilvang huai mahmah ta. A tawpna bang ci a, pilvang in na om un. I lusuk lam, i ihmut lam i kiphawk ding thupi mahmah hi. Thupi mahmah, i theih loh kal leitungin hong nak zaw mahmah ta hi, ute naute. Leitungin hong nak zaw mahmah ta hi. I sungah a thukhupna ka gen nop thu a bang hiam cih leh, Matthai lian 7 a neu 21 pan 23. I vekpi in simkhawm ni maw? Matthai lian 7 a neu 21 pan 23. Hih tawh kimeman mahmah hi ve thu pen maw? Ok, i muh leh vekpi in simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Hih kammal pen kuan kua tungah a gen hiam cih leh, sawltak Paul uh Peter in ah mi tungah a gen hi lo ahi ve. Jesu in ah kuate tungah a gen, nungzuite kiang maw? Hi lo. Jesu in ah kua tung gen hi a, cina damsak theite, na lamdang bawl theite. Maw? Deihtakah Jesu min tawh nasemte a genna hi. They are not just laymen. Pawlpi sunga kum khat a khat vei nih vei biakinn a tung liamliamte ci mai ni. Ahih kei leh biakna sunga a min a khum ciangte bek hi kei. Maw? Deihtakah nasemte hi ve. Jesu min tawh dawi hawlkhia, na lamdang bawl, cinate damsak cih pen pastorte zong hi, evangelistte zong hi thei maitak hi. Deihtaka nasemte hi, te naute. Kua min tawh? Jesu min tawh nasemte hi ve. Dawi min tawh hi lo. Ahi zongin ken note kong thei ngei kei hi. Siatna tawh a kidim mite ka kiang pan paikhia un ka ci ding hi, ci zen hi. Hih pen Pasian gam maw, vantung gam? Vantung gam. Vantung gam, te naute. Dena i simna tawh kibang ahi ve. Tua khit ciangin nungak haite zong hong tung uh a, Topa, Topa aw, kong hong on in. Topa, Topa aw. They know the Lord. Amau Topa aw thei. Thei manin ah, Topa, Topa aw, kong hong on in. Bang hang kong hong on in ci? Mopipa kua ci amau thei ven. Koi ang paipih ding thei. Mopawi ah mopipa na dawn ang pai ci thei. Mopawi ah hong kha ding thei. Hong pai pen mopa le a lawmte ci thei. Tua ahih manin ah a min zong thei, Topa, Topa aw. A lut theih nading uh a bang ci, kong hong on in, a ci uh ciangin amah in, note ka hong thei het kei hi, na cihsan hi. Te naute, tun tak ciangin ah hih nungak sawmte dan mah in maw, mihingte in ah kikhentel thei kei. Kikhentel thei kei. Biakna sungah maw kikhentel thei lo hi. Pawlkhat in Jesu min tawh na lamdang bawl in ah, Jesu min mah tawh pastor sem, Jesu min mah tawh evangelist sem inteh, Jesu min mah tawh deihtakin a khual zinzin inteh, Jesu min mah tawh cinate damsak kha inteh, Jesu min mah tawh Pasian na tampi tak sem kha ding hi. Jesu min mah tawh a hong pai ding Jesu mopa ngak in ah om khinkhen kha inteh. A lamet uh thei. A sungah mopawi ah lut le bangci ding thei. Kuang pai ding thei. Zong ngak khawm uh hi. Zong lusu khawm uh hi. Zong ihmu khawm uh hi. Ahi zongin, te naute, Jesu nei lo mawk uh hi. Jesu nei lo mawk. Jesu nei lo. Mi tampi tak om hi. Jesu nei lo. Jesu min hanga vangliatnate, Jesu min tawh deihtak na sem thei. Na lamdang piang. Min dang zang lo. Na lamdang piang. Jesu min mah tawh crusade bawl, Jesu min mah tawh deihtakin na sem. Mite kikhel ziahziah kha inteh, mite nuntakna kilamdang kha inteh, mi tampi tak Jesu tawh kimu kha inteh, ama Pasian thugenna hangin ah. Ahi hang tua crusader pa, crusader nu in ah Jesu nei lo cihna hi mawk hi. Nung deuh in ah Facebook ah hong kah i mu kha hiam? Kawlpi ah, Agape pawlpi ah worship leader Sia Khaipi, ei khel hong pai ngei ven maw? Sia Khaipi teci pan nai lai i za kha hia? Kum 7 sung piangthak lo in ah worship leader ka sem, ka lawhcing mahmah ci. Zong kap ing ci. Zong ki-ap ing. Mi in zong muang mahmah, siate in zong muang mahmah. Ka worship makaihna zong lawhcing mahmah hi. Ahi hang kei hawm khiukheu ci mawk hi. Te naute, tunin maw, kisittel ding hi hang. Kisittel ding hi hang. A lusu in ah mi khempeuh lusu hi hang. A ihmu mi khempeuh ihmu hi hang. Ahi zongin, the kingdom of heaven, Pasian ukna gam ahih leh Jesu a neite bek. Aw Jesu aw, nang lo hi thei kei. Te naute, lungdamna thu i neu tung a i zak hi. Zaza napi hang ei a ding la thei lo. I pasal a ding bek a tuat. I zi a ding bek a tuat. I tate a ding bek tuat. I lawmgualte a ding tuat. Ei a ding a la thei lo. Namgimtui kileisak thei lo hi. Namgimtui kileisak thei lo hi. Ei a ding ciat hi. Tuni in ah ei a ding ciat, ciat hi. Jesu hong pai kik khit ciang maw, ummawh loh pawlkhat hell khuk ah om ding ahi ve. Bang hang, hih sungah gen khin lo maw? na lamdang a bawlte, cina damsakte, dawi hawlkhiate honkhat vantung ki-ukna sungah lut lo ding ci mawk. Te naute, Jesu in keimah in lampi ka hi. I am the way. Amah bek lampi. The truth and the life. Thuman thutak zong ka hi a, nuntakna zong ka hi hi. Kei hong suang loin kuamah Pa kiang tung lo ding ci hi. I ngak khop manin ah tung ngeingai ding khawng i kisak khak leh a hawm khiukheu na thei. Tuni-in ah biakinn khat sungah biakpiakna i piak khop hang i tun nang kibang lo ding hi. I nupa in ki-it mahmah hi hang, i innkuan in ki-it hi hang, i pawlpi sungah nuamsa mahmah hang a, ki-it mahmah hi hang. Jesu i neih kim kei le maw, tua hun tak ciangin ah kihop theih om lo hi. Te naute, hih thu pen thu mawkmawk hi lo-in ah tawntung nuntakna ding thu ahih manin ah na na lungngai khawm in ah, den ah i worship la a tawpna pen sa khawm ni in ah, Pa Mang San le Kim Kim na la na sa zo dia. Sak zawh leng hanciam ve. Khum ngaungau ci pen sianu nang aw deih phadiak ai cia. Khum ngaungau maw. I vekpi dingto ni maw, te naute. Lungngai khawm ni, lungngai khawm ni, tuni in ah. Maw, tuni in ah. Nuntak tawntungna ding thu ahih manin ah, i zakzaksa, i theihtheihsa hi teh. Biakna sungah zong i kibawl zawh kum bang emaw khat pai kha in teh. I theihtheihsa hi kha in teh. Mi zong tampi tak hilh khin kha ni. Innkuan sungah, i pawlpi sungah, gam nihna i om lai, gam khatna i om lai, mi tampi tak hilh khin kha ni. Ei hangin mi tampi tak zong Jesu nei lawh khin kha in teh. A hiang sanggam nang na nei lo khinkhian thei hi teh tuni in ah. Kisittel ding hi hang tuni in ah. Namgim tui kileisak thei lo hi. Kileitawisak thei lo hi. Amen, amen. I vek pen phatna la sa ni in ah, tuni in ah a thak in ah Pasian mai-ah ki-ap nuam i cih leh a mai hong pai mai ve uh ong ai. A mai hong pai mai ve uh a. Tuni in ah Topa hopihna aw a thakin za ing a ci khempeuh a mai hong pai mai un. Ki-ap ni tuni in ah.